ចាសសួស្តីកូនៗអ្នកគ្នាអញ្ចឹងឥឡូវនេះយើងនឹងបន្តមេរៀនគណិតវិទ្យារបស់យើងបន្តទៀតណាចាគឺយើងតទៅពីម្សិលមិញអញ្ចឹងតាម្សិលមិញយើងរៀនពីអីដែរកូនៗអ្នកគ្នាចាល្អណាស់គឺយើងរៀនអំពីលំនាំតាមលេខគូអញ្ចឹងកូនៗស្គាល់លេខគូច្បាស់ហើយនៅកូន ចាអញ្ចឹងលេខគូហ្នឹងគឺសំដៅទៅលើលេខដែលគេរាប់ម្ដងម្ដងពីរចាអញ្ចឹងកូនអាចរាប់ពី4 6 8 10អីចឹងទៅចាដើម្បីជាការចងចងចាំចាប៉ុន្តែតាមរយៈលំហាត់ការពីម្សិលមិញហ្នឹងឃើញថានៅតែមានកូនមួយចំនួនចាដែលនៅតែអត់យល់អ្វីជាលេខគូអញ្ចឹងថ្ងៃនេះអ្នកគ្រូនឹងបន្តចំណុចហ្នឹងបន្ថែមទៀត អញ្ចឹងសង្ឃឹមថាកូននឹងកាន់តែច្បាស់ជាងមុនណាតើអ្វីជាលេខគូហើយយើងអាចចំណាំលេខគូនឹងបានតាមរយៈអ្វីអញ្ចឹងកូនទៅមើលជាមួយគ្នាចាអំពីរបៀបចំណាំលេខគូអញ្ចឹងនេះណាជារបៀបដែលយើងត្រូវចំណាំលេខគូចាជាការពិតទៅកូនឃើញលេខដែលអ្នកគ្រូឲ្យនេះហ៎ จ้าจังก้นเมื่อเลขต่างอ้อนั่งตาเมียนประมาณปอจ้าคือเมียนปีปีปอคือปอไอปอใบตองจมูกหนึ่งปอกรอกระหอมจ้าจังหาดไอบานเจียเนี่ยครูดาเวียปีปอจังดังไงจ้าดำใบอโกนจำนำท่าอะไรปอกระหอมเนี่ยจ้าเอาแต่เลขปอกระหอมคือจิเลข กูไว้ตอนนี้จ้าจำนายเลขใบตองมันแมนเลขกูเตจังก้นจำนะเลขมวยเลขใบเลขพรำเลขพรำปีเลขพรำบุญนั่งมันแมนจีเลขกูเตจ้าไอ้แล้วก้นจับดาวเมืองอ่อนขี้ตาหัดไอ้บ้านเนี่ยครูเฮียนสนมอดทาเลขนั่งแมนเลขกูจ้าให้เลขปอกระหอมนั่งจีเลขกูจ้าแล้วก้นจับมืองอ่อนขี้นะ จ้าเนี่ยครูนั่งบัญชีไอ้มือตามไปเกี่ยกาจดหรือกอกากุมันสมัยคือเนี่ยครูบานบางฮันโกนไอ้กากุเหมือนเนี่ยจ้าปัตตาทั้งไงนี่คือเนี่ยครูดัดจดวิ่งสู่มือเจียงจ้าจังเลขมวยคือเนี่ยครูจดจดมวยตอนนั้นจ้าเลขปีเนี่ยครูจดปีเลขใบเนี่ยครูจดใบเลขบุญจ้าเนี่ยครูจดบุญ เลขพรำเนี่ยครูจัดพรำจ้าบางคนอัดเชื่อท่าเนี่ยครูจัดพรำแต่โกนรวบอักมาอักมาดังครูนายพองนะจ้าดอเลขประมุ้ยคือเนี่ยครูจัดประมุ้ยดอเลขประปีคือเนี่ยครูจัดจำนวนประปีจ้าดอเลขประใบเนี่ยครูจัดจำนวนประใบดอเลขประบุญเนี่ยครูจัดจำนวนประบุญจ้าดอเลขดับคือเนี่ยครูจัดดับ จ้าจังประตอบโกนเมื่อจำนวนนี้ให้โกนอาจรวบครูนไอ้นะรวบจำนวนจัดนั่งตาจำนวนจัดนั่งกรุบหนึ่งเลขทางเลอได้หรือเต้จ้าแล้วเนี่ยครูอุติฮะเลขดับจังยังรวบสามเมื่อตาขบดับแมนอัดตามวยปีใบบุญพรำประมวยพรำปีพรำใบพรำบุญดับจ้าแค่นี้ คือเนี่ยครูจัดตามจำนวนเลขข้างเลยนั่งเองจ้าได้ข้อเตจ้าปัตตาปีกอนจัดดุยหายจ้าคือยังจับดามจับกูเวียจ้าปีพรุ่งยังเรียนปีเลขกูจังเลขกูคือจิเลขได้เมียนกูหรือคือจิเลขได้เมียนปีเยอะแล้วเมียนปีจังยังรวบอาจจำนวนจัดนั่นคือรวบปีจ้า บาควักปีก็อดโยจ่าหรือก็จรานเชียงปียังหอบโยตะปีปีจำนายอาเมียนตะมุ้ยก็ยังอดโยจ่าก็ยังรอบีระบิบนี่จ่าประตอมาอันนี้เมียนมานก้นเมียนมุ้ยจังเมียนมุ้ยยังโยบีอดจ่าอดโยเต้ปุตตะบีอดเมียนปีนังเกจ่าแล้วยังมาเลยปีมาดองจังเลยปีก็เมียนจัดปีจังกาณาเป็นเมียนจัดปี จ้าคือยืงจ้ายังจับกูเยี่ยมเอาจ้าเราเรียบกูเราเรียบนี่ก็ให้ถ้าจับกูนั่นนั่งนะจ้าเคยเนี้ย
Chà, lấy lịch bầy. Chẳng lịch bầy. Dừng chập cù viên mùi máu. Chà, xong tấu nó mà đòi này bạc. Chà, chẳng dừng chập cù viên mùi tớ. Sẹp tà mùi nó khổm ní. Vì ọt miền cù. Thế nhé. Nó xòl mùi ọt miền cù. Chà, lấy đòi lịch bún. Chà, dừng chập đàm chập cù viên pi pi tớ. Chà, lịch bún dừng chập cù viên pi pi tớ. Ồ, ọt miền xòl tế. Chà, chấm nay lịch pram dừng chập cù viên tớ. Chập pi pi tớ. Chà khơi tha dân mạch đa côn. Chà khơi tha vi sol. Sol mùi mẹ nế. Ất miên cù nâng kì. Chà lấy lấy bà mùi dân chập cù. Chà. Kà na dân chập cù viết tớ. Vì miên sol lấy côn. Chà vi Ất miên sol tê. Chà lấy bàm pí. Chập cù viết tớ. Chà khơi tha vi sol mùi kì nhát. Chà lấy bàm bấy chập cù viết tớ. Chà. Miền xa lót. Ọt. Chà lấy bàm buôn. Chập cù viên pi pi ná. Complete. Chà chân lấy bàm buôn. Cứ miền xa lót. Xa lót mùi. Cái nhót. Chà lấy đắp. Kinh chập cù viên tớ pi pi. Chà chân lấy đắp. Bây giờ chập cù viên tớ cứ viên ọt. Chà chân nạc cù chân bằng chìa ná. Lấy cù. Cứ chỉ lấy đá. Ọt miền xa lót. Chà nó phải để cái chập cù viê mà cù rồi có pi pi tớ. Cứ vi ọt miền xò lê. Nì ạ kìa nhé. Lịch pi miền xò lê. Ọt. Lịch buồn miền xò lê. Ọt. Ọt. Lịch bà mùi miền xò lê. Ọt. Ọt. Chà lịch bà bây miền xò lê. Ọt. Chà lịch đắp. Ọt. Chà chẳng hãy bà nạc rù xa nằm mọt thá. Pi buồn bà mùi bà bây đọc nắng cư chì lê. Cù. Chà. Chẳng này chưa chìa rộng biệp chùm nằm ná. Đoàn này đang ọc ní. Chà. Ây lời ní dân từ tình tình ở chàm lệch cù đang ọc ní. Tạm bật tớ bà con chàm đời khuôn ánh. Con nghe sru là chà mặt bạch chàm phơ cù. Mặt bạch chàm phơ chọt chập cù đây nhạc khu tê. Con khoan đà rộp bia hay con chùm nằm tớ. Cửa nắng chạy bạch tay mặt đồ. Chà lời dân mà chùm nằm lệch cù cho mùi khí ná. Chân lấy cụ bao dương mạnh mình lấy ích là con. Chà mình pi, buôn, bàm mùi, bàm bấy, đọc. Chà, chân con trời chàm ná. Lấy tiền pram ní, cứ chỉ lấy cụ. Chà lấy tiền pram mình lấy thán đi ạ. Pi, buôn, bàm mùi, bàm bấy, đọc. Chà, pi, buôn, bàm mùi, bàm bấy, đọc nắng. Cứ chỉ lấy cụ. Chẳng tôi chỉ còn rộp từ một tiết đo na cả đời. Ai đã miên chọp lệch pi, lệch buôn, lệch bà mùi, lệch bấy nâng nâng. Khi chặt tục thà vì chỉ lệch cụ hời. Chẳng còn khoản thầm mơ đó. Bà xanh chỉ khơi miên lệch pi, lệch buôn, lệch bà mùi, lệch bấy. Cứ lệch cụ vậy. Bà chăm tới chọt tới rộp ấy tiết đi. Chẳng ở vậy đã còn trời chăm chia sầm khăn nó cứ chăm à pram lệch này ná. Chà, pi buôn bà mùi mà vậy nè. Con thấy chăm ở chá ba. Chà, nó phải để con chăm chá ba. Con còn là cả lệch khơi. Chà, lệch bà màn cả đáy. Ôi tầm yên lệch pi, lệch buôn, lệch bà mùi nâng nâng. Chà, cứ đăng ta lệch cù vầy. Chà, ụ tí hò. Nì, đọc. Đọc màn ý, đọc pi. Khi mình lệch pi nâng nâng á. Chà, mình lệch pi nâng nâng. Chà, ngay nâng cứ chì lệch. Lệch cù. Chà, đọc buồn. Thế nhé. Miền lệch buôn là nâng át, miền, lệch cưu đài. Chà, đắp bà mùi, đắp bà mùi. Rư co mập hay. Chà, con mơ lại mẹn tên á. Chẳng tua chìa tông bà màn cả đau. Ai tầm miền chọp lệch để nơi chua lơ nì. Chà, ai tầm miền chọp lệch để nơi chua lơ nì. Cứ kê hai tha chì lệch, cưu hời. Chà, hai mươi tiết. Cứ dân chùm nắm nì. Chà, tông đọp tông mập hay nì. Có chỉ lệch cụ đai để dừng hoạt động phay xàm xài hà học đấy nâng. Hà nâng cứ lệch cụ vầy. Rồi nè. Chà chùm này ở lệch miên cả tui. Pi buôn bà mùi mà vầy đi. Sắp đặt cụ vầy. Ta bắt cầu bị lệch ở nâng. Cứ mình mang chỉ lệch cụ tê. Chà ụ tê ho. Mà phay pi. Chà khá nhé. Chọp lệch pi á. Chọp. Chẳng lệch cụ đai. Chà chọp lệch buôn. Chọp lệch bà mùi. Chọp lệch vầy. Chà, này cứ tông sàm sập. Chẳng, lệch tặng ọt này cứ sập tay chỉ lệch. Cù. Chẳng này cô bị chạm đoàn tiên á con.
tôi chỉ tung bà màn cái đói đọc cái đói phay cái đói xam xài hà học cái đói ai đây cái tôi biết cứ miền lệch pi lệch buôn lệch bầm mùi lệch bầm bấy chả cứ kế kê... đăng tha vía cứ chỉ lệch củ rồi anh ấy chả tai bà không nông của tôi biết nắng khó bị lệch buôn cái tung đi chả cứ viêm mình men chỉ lệch củ tê đâu anh đang ngọc nía chả chẳng mê riêng ngày ní cứ này cụ bật thay em bà nắng chả hai chàng trai này cũng mình lùng hát chẳng còn dọc sắp hơi gần đợt chia máu còn chùm lòng lùng hát này châu lá lùng hát này cứ miền ế tông xàm sập chẳng xàm sập hai xàm bà mán xàm bà mán xàm bà mán xàm bà mán chả dọc tà lấy cụ tê không tông xàm sập năng á chả dọc tà lấy cụ tê tàu ăn ọt dọc lấy xe ná chẳng có tập bị xàm hay xàm bà mán xàm bà mán xàm bà mán xàm bà mán chẳng tờ chả nít đôi khía dọc tập tông xài tế chả hai cái tông xài nó cứ dọc tập lệ cù toàn ấy chả xài sắp hai xài bà mán xài bà mán chẳng tờ anh nít đôi khía đáy chẳng có tập bị con phơ hơi con thọt thay phía nhà mà ai nạc rù ná chả bánh chia nó bè để con tập xế cứ tập xế ở chá bá hay ở xa xa chả hai lệ để con ta xây bị cao ấy nấy xông đọa khlìa tạc đôi nhạc khuôn chế phòng chả át đọa khlìa bì cà la ấy tờ xông ta xây mùi chả đọa khlìa bì cà la xông ta xây mùi tiệt đoàn hết đang ọc nìa chả chẳng mày riêng được ngay ní cư nè cư bà chọc bà nàng ấy xong khâm thạc con nâng dơ tràn chừng mốn chả hai nâng căn rạch bạc loa nâng nông chả cùng nịch bỏ dơn bằng đài ọc con ná chung rịp lìa.